Sinugdanan duawunon sa tanan, ang langyaw misusi, sa kaanindot sila madani, kabiling turismo atong bahandi, daghan bisita ang giabi-abi, siguradong tanan ang manganhi, ang ngarang Oslo, ipasigarbo na kini. Mga panaad nga kalambuan, sa katawhan kinigi atiman, sa mga nanglabeng katuigan, giugmad o gipanalipdan. Oslo kung imong masusi, hulagway kini sa kauswagan o kakugi, mga dumuduong buhong sa pag-abi-abi, kultura o turismo, kini gipalabi. Oslo, Oslo, sa Oslo, manuroy na kita sa Oslo. Oslo, Oslo, sa Oslo, kultura o turismo gisaulog, panggaon palambuon, matahong nga talan-awon, ang Oslo ikapasigarbo, bahandi sa lalawigan sa Subo. Virgen de la Inmaculada Concepcion, pagadaygon ka o pagasimbahon, nagauban ka namo sa kanunay, salamat sa imong pagsapnay.